Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Esin. Bugün sizler için evde doğal yöntemlerle dudağımızın nasıl olduğundan daha dolgun hale getirebiliriz diye bir video hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Lafı daha fazla uzatmıyorum ve hemen izlemeye geçelim. Malzemelerimle başlıyorum. İlk önce lip balmımızı koyacağımız kapaklı bir kaba ihtiyacımız var. Daha sonra ben vazelin kullanıyorum. Siz herhangi bir lip balm da kullanabilirsiniz. Ben vazelin lip balmını kullanacağım. Ve bir de kekik yağına ihtiyacımız var. Bir miktar vazelinimden kaşık yardımıyla kabıma boşaltıyorum. Vazelinimi kabıma aldım ve bir kürdanla bunu karıştırıyorum ki çok fazla böyle katı durmasın. Biraz daha homojen olsun diye. Ve şimdi sırada kekik yağını damlatma işlemi var. Ben 5 damla damlatacağım. Bir, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. 6 damla damlattım ve yine kürdanımla karıştırıyorum. Bu yağı çok fazla abartmayın arkadaşlar koyarken. Çünkü tahriş edebilir. Bilmiyorum, ben en fazla 5-6 damla koydum. Bunu eğer az gelirse, yani size damlaların sayısı yakmazsa dudağınıza, biraz daha arttırabilirsiniz. Ama onun dışında çok fazla gerçekten koymayın. Az az, damla damla, adım adım koyun. Aynı şeyi lip glosslarınız için de kullanabilirsiniz. Herhangi bir lip gloss alıyorum. Ve yine lip glossumun içine 5-6 damla kekik yağından damlatacağım. 3, 4, 5. Evet, 5 damla da lip glossumun içine damlattım. Ve güzelce karıştırıyorum. Yani bunu isterseniz lip gloss olarak, isterseniz lip balm olarak, o sizin tercihinize kalmış. Lip glossum ve lip balmım da hazır. İsterseniz denemeye geçelim. Ben lip balmı denemek istiyorum. Yakmaya başladı bile hemen. Bir 5 saniye falan sonra yakmaya başladı. Müthiş yanıyor şu anda. Lütfen dediğim gibi çok fazla damla sayısını bir anda dökmeyin. Adım adım, azar azar yapın. Çünkü tahriş olabilir daha sonrasında. Ben en fazla 5-6 damla kullandım dediğim gibi. Lütfen siz de dikkat edin buna. Böyle bir süre bekliyorum 1-2 dakika boyunca. Yanması geçecek bunun. Şu anda şişiyor, o yüzden yanıyor. Birazcık bekliyorum. Dudaklarım iyice yandı. Kan dolaşımım iyice hızlandı. Karıncalaşması böyle yavaş yavaş geçmeye başladı. Artık bunu siliyorum ve rujuma geçeceğim. Gerçekten öncesi sonrası yapacağım zaten. Ama acayip acıdı, yani şişti. Tabii öyle kalmıyor. Birkaç dakika sonra geçiyor acısı. Hemen rujuma geçiyorum. İlk önce dudak kalemiyle başlayacağım. Bu Emily'nin dudak kalemini kullanacağım. Ama numarası silinmiş. Bulabilirsem alta yazacağım. Dudaklarımı çerçeveliyorum. Dıştan, çok azıcık dıştan çerçeveleyeceğim. Yalnız şu köşelerden çok fazla dışarı taşırmamaya dikkat edin. Sadece şu üst kısımlardan, şuradan ve şu kısımdan birazcık dışarıya taşır. Şu yanlar aynı kalsın bence. Yani çizgisini falan değiştirmeyin. Çünkü gerçekten çok belli oluyor o zaman. Dudaklarımdaki şu kenardaki kısımları birazcık dudak kalemiyle dolduruyorum ki daha kalın gözüksün. Ve şimdi rujuma geçiyorum. Flormar'ın bu 21 numaralı mat rujunu kullanacağım.
Ve işlemi bitirdim. Dudaklarımdaki acı geçti. Hiç acımıyor şu anda. Ama ilk sürdüğünüzde evet böyle bir karıncalanma, yanma hissi falan oluyor. Ama ondan sonra çok çabuk geçiyor. Dediğim gibi eğer isterseniz lip balm veya lip gloss olarak da uygulayabilirsiniz. Lip gloss'u da çok fazla kullanırsınız diye düşünüyorum. Çünkü gün içerisinde lip gloss çok fazla kullanıyorsanız hani sürdüğünüz zaman da hani 2-3 saatte bir, 4 saatte bir artık ne zaman etkisini geçtiğini düşünüyorsanız sürüp tekrardan yenileyebilirsiniz. Ama dediğim gibi çok fazla abartmayın damlasıysanız çok dikkat edin. Çünkü daha sonra tahriş olabilir. O yüzden azar azar başlayın diyorum. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Umarım sizler için hazırladığım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Eğer kanalıma abone olmak isterseniz abone de olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.